YouTube-канал Алимы Шамильского района представляет. ТӀоцебесеб нилъеца гьалъе баккабахъиги гьабун букӀана. Рамазан моцӀалъул кӀал кквезе лъида тӀалъулеб? ТӀалъула жиндир таклиф тӀалъулев чиясда, ай балугъалде вахарав чиясда. Таклиф тӀалъулел саназде, балугъалде чи вахуна кӀиго батӀияб къагӀидаялъ, кӀиго батӀияб нухалдалъун. Цо къагӀида букӀуна моцӀазул хал гьабун, цоги къагӀида букӀуна черхалъул балугълъи хал гьабун. Кинаб цебе ккананиги, кӀиялъулго кинаб цебе ккананиги, гъов чиясда тӀалъула Рамазан моцӀалъул кӀал кквезе. Гьанир руго мутагӀалимзабиги, гьанир руго цӀалдохъабиги. Цинги гьел цӀалдохъабазул эбел-эменги жеги аб камерасан рагӀизеги рагӀила. Лъималал балугъалде рахизе рес бугеб заман, къанагӀат бугонанигиха, рес бугеб заман буго ичӀго сон. Ясалъул букӀа, васасул букӀа, рес буго гьеб заманалъ балугъалде рахизе лъимал. Гьанже гьелдалъун гӀемерисеб гӀадат билълъараб 13, 14 сон бугонаниги, нилъеца абулеб буго, гьаб рес бугеб заман буго. Ва 20, 30 чиясда гьоркьосан цо чи вахулев, балугъалде гъодин хехго вахулев ватананиги, гъоб лъимер жиндир лъимер букӀинзе рес бугелъи хӀисаб гьабизе ккола эбел-инсуца. Хал кквезе ккола лъимада хадув гъов балугъалде вахулев вугищали. Ва гьармагьалъ гъосда абизе, дуца какги базе ккола, тӀадаб буго дуда как базе, дуца кӀалги кквезе ккола тӀубараб Рамазаналъул, амма гъозда абизе букӀине. Гьеб масъулият, гьеб жавабчилъи тӀаде бачӀуна кинавгӀаги лъималазул жаваб кьолев чиясде. Эмен вукӀа, эмен гьечӀони, я гъосул бакӀалда вугев цогидав вали вукӀа, кӀудияв эмен, щив ватананиги лъимадул тӀалаб гьабулев чи. Гьесда тӀаде бачӀуна гьелъул жавабчилъи. Гьанже гьеб буго цо къагӀида. КӀиабилеб къагӀида буго моцӀал хал гьарун. 15 сон чиясул тӀубараб заманалъ гьев чи жив черхалдалъун балугъалде вахичӀонаниги, моцӀаздалъун жив балугъалде вахарав вукӀуна 15 сон тӀубайилалъун. 15 сонги хал гьабула моцӀрол календаралда рекъон, ай, бичӀчӀулеб мацӀалда абунани, гӀурус календаралда рекъон гуроха, моцӀрол календаралда рекъон. Гьелъул магӀна ккола: Ражабалъул 10-абилеб къоялъ дуе лъимер гьабун букӀана, сагӀат 10-ялда радал. 15 сон ун хадув, Ражабалъул 10-абилеб къоялъ сагӀат 10 тӀубараб мехалъ дур лъимер балугъалде бахуна. Ну, гьелда хадуб хал кколев чи вукӀунаро къанагӀатгиха. Гьеб моцӀрол календаралда рекъон жиндир лъимер кида гьабурабали ва щай сагӀатгицин гьеб хал гьаби къанагӀатаб жо буго. ГьечӀеб мехалъ, нилъер жакъад хӀалтӀизабулеб календарги гьаб гӀурус календар бугелъул, лъазе ккола эбел-инсудаги, лъазе ккола лъимал нужедаги, 15 сон базе, гӀага-шагарго щуго моцӀ хутӀараб заманалъ, жеги дагьаб цебехун букӀинзеги рес буго. Нуж таклиф тӀадаллъун лъугьуна. Ай, нужеца какги базе ккола тӀадаб буго, нужеца кӀалги кквезе ккола Рамазаналъул киналго. Гьеб лъазе ккола нужеда, лъазе ккола эбел-инсудаги. Гьеб кӀиялъулго кинаб цебе ккананиги, букӀинзе бегьула 15 сон саназ, моцӀаз тӀубан хадуги жив балугъалде вахинчӀев чи. Амма асул моцӀаз хехго вахщана таклифалде саназде, кӀал кквезе тӀалъула. БукӀуна гӀаксалдаги. 15 сонго тӀубачӀого, доба 10, 11 сон тӀубараб мехалъ, хасго цинги ясал, хасго нилъер бакӀалда гӀадат билълъараб гьечӀонанигиха, нур букӀинзе рес бугеб жо буго гъоб. Гъол балугъалде рахинзе рес буго. Гьеб, гьелда хадуб кутакалда кӀвар кьун хал кквезе ккола. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.